mayday! Bezczel, a.k.a. szef sztabu dowodzenia. Wersy smarowane materiałem pierwszego tłoczenia. To A, D, H, D, skurwiel ma gadane. Sercem i duszą na scenie jak w ringu Tomasz Adamek. Daje ci flow, na który Polska jeszcze nie jest gotowa. I taki show, po którym nie wiesz co się dzieje. Ty zobacz, tu leje się browar i grzeje się towar. Chwieje się głowa, niosę nadzieję, wiarę, wschodni wiatr wieje się. Chowaj, kiedy wbijamy na scenę, akustyk wzywa pomocy. Bo sieje tu spustoszenie, choć nie używam przemocy. Reprezentuję podziemie, nie puszczam mnie wiwa w nocy. To moje przeznaczenie, gadka szczera, prawdziwa w oczy. To ten typ, to w zawistych wbijach chuja mam. Wyjebane na obgadywanie wasze olewam. Panowie i panie, mamy tu na planie Wixę. BSTOK, F do A, Wixę. Na majku ziom targam wszystko jak tajfun z Hawajów. To flow jest pierwszą iskrą pożaru. Idź nie czaruj, u mnie wszystko jest nice tu. Mam to coś pod twój wzrost, to moje IQ. Nie ma miejsca dla łaków, to hard level. Bierz tych swoich baranów, jesteś pasterzem. Ja mam prawdziwych fanów, bo gram szczerze. Harab dziś i nazajutrz jest dla nas tlenem. Mamy flow, mamy styl, całą resztę gramy tak. Jakby świat miał się skończyć na koncercie, mamy vibe.